Tibo di rumah paruik litak. Ondeh, nasi dak ado doh. Kama lamak tu, asa karajo dari pagi nasi ndak ado. Samba ndak ado ah. Bampokkanlah paruik litak. Manga salah karajo gaek dari pagi. Mak! Yo. Oh, Mak! Yo. Ajo lai, Nak. Ondeh, manga sa karajo Mak di rumah, paruik litak ko ha. Deh, Amak banyak karajo. Mancuci baju waang. Ondeh, banyak karajo, banyak karajo. Iko lah tibo di rumah pagi-pagi, dari malam ndak makan, dicaliak nasi ndak ado. Samba ndak ado, manga sa karajo Amak di rumah. Deh, waang ndak tahu karajo Amak tu banyak, dari dapua, lalu mamberesan kain-kain. Alah, lah, lah, banyak alasan Amak. Capeklah masak nasi tu, paruik lah litak ah. Capek, Stek. Iyo, iyo, Mak masak am dah tu. Ka manga-manga karajo gaek di rumah. Audio Jungle. Nak tahu pada mati awak lah. Eh, kalian nan mangalah anak buah den. Ndeh, kama lah Mak tadi, yo? Mak! Oh, Mak. Kama lah gaek ko. Agiah den pitih, Mak. Wak ka mambaleh kakalahan baampok patang lah. Rokok anu. Mak! Eh, sumbayang ka sumbayang, tunggang tunggik sumbayang model tu. Manga ka dapek arato dari tunggang tunggik sumbayang model tu, ha. Mintak pitih, ha. Oi, Mak. Eh, gaek ko ah. Deh, Mak sumbayang, nak ko tunggu, nak, dah tunggu Mak sumbayang, nak. Mintak pitih. Indak, kawan-kawan lah manunggu tu ah, den ka baampok. Pitih ka pitih jo nak, pitih tu abih dek waang, harato ayah waang abih dek waang pulo, ko Mak sumbayang nak ah. Elah, jan banyak jo kecek Mak lai, maupek-maupek. Aden maabihan pitih tu, harato ayah den tu manga den dilahian ka dunia, kalau ndak ka bagi aden harato. Ayah kan kayo. Deh, anak ndak tahu diuntuang, baa ko model iko kini waang yuang ah. Elah, ndak ado pitih lah. Eh, tobat lah, nak. Deh, anak ndak tahu diuntuang ko mah, ya Allah. Ya Allah, sadarkanlah anak ambo. Tunjuakkanlah jalan nan bana, ya Allah. Lah talalu banyak anak ambo manyusahan urang sakampuang ko. Kabulkanlah doa ambo, ya Allah. Ang banyak gaya, tapi sudah. Banyak lah gaya ang ko. Ba-Honda bangkek-angkek, ba-standing-standing galo. Dompet, dompet, dompet. Ndak ado dah. Ah, ndak ado, ndak ado. Ko dompet, Pak. Kalua, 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 kalua. Ndak ado pitih dah. Eh, aden pareman di kampuang ko dah. Dompet, dompet, dompet. Samo song-song kasuai galo dompet dang. Ane ni. Dah mandi dah. Mandi, mandi, mandi. Eh, dompet. Salah. Apek dah. Apek, apek, apek. Ko lah den punyo ko ah. Ndak tahu ang den pareman siko ko ah. Paguno dah. Jadi den paguno lah, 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 lah. Kalian leh. Paja nan patang, Mak. Dia sadang bampok kalah di susi, eh. Dibahe sayang lalok ko lamak lah, mah. Jago iko. Tapi bahaya den kan mati den kan. Yolah, ambo kawan baduo leh. Nak, tunggu lu. Ha, beko den bahaya ko, waang ka bacian. Jadi, den bahaya di Sipadon ko lah. Dah, dah. Ha. Awas ang sabok dah besok. Ndeh, ka takah iko juo iduik di kampuang ko yo. Kalakuan nan mambuek urang kampuang banci se. Pangka bala dalam kampuang. Rang gaek lah jatuah miskin dek gara-gara ulah awak. Tu ka mode ko se iduik den taruih ko. Kini bialah den marantau. Nak den cubo maubah nasib di rantau urang. Kok untuang lai elok nasib, tabangkik juo batang tarandam. Ka den sanangkan iduik mandeh. Ampunkan den, ai mandeh. Bukan den lai malawan mandeh. Daripado den lai mambuek malu mandeh, bialah den lai bajalan mandeh. Den lai barangkek, oi, dari rumah, hanyo sakadar marintang hati. Salamaik tingga mandeh kanduang. Diri sewang kalau di rumah, mangko den lai baliak. Iyo, napa lagi ya? Dia ado surek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mandeh kanduang nan denai cintoi, bukannyo denai malawan ka mandeh. Daripado denai mambuek malu mandeh, bialah denai bajalan mandeh. Jo surek nan tingga ko denai mintak izin ka mandeh. Lapehlah denai pai marantau mandeh. Kok untuang elok nasib anak mandeh di rantau urang, ka denai sanangkan mandeh dunia jo akiraik. Ka pambayia salah anak mandeh salamo ko, sangajo denai barangkek di malam hari mandeh. Jannyo nampak di mato mandeh jo urang kampuang. Pai denai dari kampuang ko, bia hilang sagalo duri, sagalo sampah di dalam kampuang. Hapuiklah aia mato mandeh. Lapehkan denai marantau jo hati nan suci. Doakan denai salamaik di rantau urang. Salamaik tingga mandeh kanduang. Kok umua lai samo panjang, batamu juo kito di kampuang ko. Hormat, anak mandeh nan dak baguno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndeh, Nak. Sampai ati maninggakan mandeh dalam keadaan model ko. Ayah waang lah maningga. Kini waang pai pulo maningga, Mak. Pai dak tahu ka marantaunyo. Walaupun kalakuan ang salamo ko manyusahan Amak, Amak tatap sayang, Nak, oi. Ya Allah, lindungilah anak ambo di ma barado, ya Allah. Bimbianglah inyo ka jalan nan bana. Ampunilah kasalahan nan dibuek salamo ko. Oi, Nak. Deh, batinggan se amak mah, Nak. Lah elok lah di rantau urang yo, Nak. Kana jo amak, Nak. Baraso juo waang di rantau, Nak.